Seusunggoh jih Aceh nyan ka meurdehka. Tinggai saja pajan diplueng jih. Awaknyan hana peureulée tapeucrok ngon budi awaknyan. Lôn yakin dan percaya awaknyan ka chaos nyoe. Maka deungon PAN, di sinoe na diyueb nyan Teungku Risi, Teungku Pangoh. Komite Nasional Aceh nyang neubeuntuk droeneuh nyan. Peurayeuk. Nyang beutamong banmandum mahasiswa seuluruh Aceh, santri seuluruh Aceh. Bak santri peureulée neupeugét ikatan. Awaknyan beu ipeungeut lé teungku-teungku Pancasila sinan na padum droe nyan. Ha, deungon maken le ipeugét pernyataan lé teungku-teungku nyang peugah geutanyoe hareuem buka, kon maté syahid nyan jiblunder nyan, nyang basa Melayu droe nyan. Sila geupeudeuh geupeudeuh lé Allah. Toh peungkhianat, toh teungku-teungku nyang limot-limot, toh bunoe kana dikheun lé si jih bunoe teungku peue nyan, bèk taseubut lé. Ilôn lôn turi mandum, ureueng nyan pih geuturi lôn. Nyan mandum awak-awak ipeulara lé si Bai nyan. Bèk lôn kheun beubaih lah. Nyan awak-awak ipeulara lé boh huruf. Bèk takheun ni teuh bai noh hana ureueng. Dak meunan ureueng kan dak peutrang lagèe bunoe si soe nan. Sigalari ulama. Jih aneuk miet muda that. Jih pih sayang teuh cit keu jih. Ha, walaupun ka lôn pakai kata sayang. Sabab jih hana iteupeue sapeue. Meunyoe keu peunjajah, biadab payah. Kan sayang that aneuk miet dayah hana iteupeue sapeue ka ipeungeut lé gurèe di tu. Ka ipeugah Indonesia pemerintah, hanjeuet lawan, buka, soe nyang berjuang inoe kon maté syahid. Nyan kan upaya pembunuhan karakter para pejuang ukeue. Bèk tabeudôh lé, aneuk muda bèk beudôh lé. Nyan basa-basa nyang diucapkan lé keulompok nyang peugah-peugah geutanyoe kon maté syahid nyan, bèk taseubut hana ureueng inoe. Dan sportif, nyan keulompok teungku-teungku nyang ipeulara lé sipa-i dibi péng, dibi neupeu untuk dipancu seumangat peujuangan. Dipoh karakter aneuk muda ukeue nyoe, ka iteupeue sabab awaknyan. Nyan Indonesia hana lé ka bangkrut. Péng untuk muprang bèk lé, nyang muprang meugaji peugawée hana iteupat cok, na teupeue. Meunyoe ibeudôh uroe nyoe nyan Cina kaya ka habéh cok péng, na teupeue. Nyoe ka teujadi rush lam ileumèe ekonomi. Bunoe ka lôn bahai bunoe, teupot. Ureueng droe nan. Uroe nyoe na neuteupeue harga minyeuk ka 120 US dollar per barel. Dari 70 keu 150 lagi. Kan 85% kan? Dolar uroe nyoe 17.300. Sedangkan krisis moneter thôn 1997 jameun Soeharto, cuma dolar mantong, hana ék minyeuk. Uroe nyoe minyeuk meumadu deungon di ék minyeuk, nyoe lôn bahai bacut. Neubi watèe keu teungku drama beuh. Uroe nyoe kan May Day, May Day 2026. Uroe buruh dunia ikheun May Day. Dihargai oleh dunia internasional. Seluruh donya uroe nyoe free day. Free day arti jih dipeupré uroe, uroe cuti nyang keu basa Melayu. Dihargai buruh dunia, dihargai manusia di dunia nyoe ateueh nan uroe buruh dunia ikheun May Day. Oke? Jika terjadi gejolak eskalasi perang geopolitik dunia akan menuju perang dunia keulhèe akibat peperangan di Teluk antara Amerika dengan Yahudi Israel di perang Iran, di likot Iran na Rusia, na Cina, na Korea. Jika nyoe terjadi dan gencatan senjata nyan akan berakhir, meunyoe han ék dikontrol, Indonesia pha di, maka neupersiapkan laju baga-baga aneuk muda, Dewan Mahasiswa, Dewan peue nyan, KAN nyan, Komite Nasional Pemuda Aceh, banmandum bentuk pergerakan nasional mulai aneuk muda, inong, agam, peugöt laju. Bila peureulèe mulai singoh ka jeuet bloe bajèe oblong sapo-sapo nyang na bendera bintang buleuen. Meunyoe bajèe han jeuet, han yue suet. Jadi ngon bajèe nyan peugöt demo Teungku Rizky atau Teungku Panglumo, yue cok bajèe laju sablon bajèe bendera laju. Jadi watèe jak demo mandum bendera nyan. Peukheun bajèe oblong nyang bendera bintang buleuen. Mandum bendera, mandum bajèe oblong putéh ataupun peue warna, terserah. Ngon bajèe nyan peuék demo. Óh lheueh nyan pakai tanda tanyoe, bèk na penyusup, penumpang gelap itamong u dalam. Tampak. Jadi meunan cit ketika untuk Indonesia chaos, mandum bansa Aceh na bajèe dua boh sapo. Ngon bajèe nyan, ploh bajèe, mat bendera tu. Hana peureulèe tajak muprang, ipai hana jeuet muprang, peue soe meutimba jih angén. Ubé na mulai singoh bloe bajèe ju limong boh sapo, bajèe oblong, bajèe putéh, peue nyang galak nyoe, topi. Di ho nyang jak sôk bajèe ju. Peue na ureueng nyang yue sôk bajèe droeneuh, peulon ni inong. Nyak deuh momong gob-gob. Lakèe ma. Bloe bajèe ju, meulimong boh sapo, oblong keuh, peue bajèe keuh, meja keuh, ateueh nan bajèe bendera ju. Ka. Beukeuseubatu luweue nyan ikalon lé sipa-i ka paléh teuh. Itu meuteun reutoh Teungku Pancasila hana geupakée bajée nyang nyan. Ka deuh takalon. Nah, tadi ya rot droeneuh, nyan kebebasan tanyoe bajée nyan, hak freedom ikheun nyan. Nampak kan? Jadi deungon iék minyeuk, deungon terjadi chaos Indonesia, terjadilah ditutup pabrik, terjadi PHK. Akibat jih buruh hana dikeureuja, terjadi PHK kan? PHK, perhentian tenaga keupeue ikheun nyan. Perhentian kerja. Di-PHK ureuëng dum. Deungon PHK nyan terjadi chaos. Produksi jih hana berjalan, pajak hana jalan, dan mamandum rusak. Jadi bék na uroe nyoe geubeudôh teungku-teungku Pancasila nyoe nyang hana muphom politik Indonesia, geujak bantu Indonesia keulayi. Geujak yue bayeue pajak, geujak peugét kampanye. Na teuingat watée Covid keunoe nyan, pandemi Covid. Pakon dingui teungku? Karena rot teungku jih itamong sipa-i nyan. Dia peugétlah propaganda jih supaya ureuëng Aceh nyan harus vaksin. Lhée boh kekeliruan yang dilakukan oleh teungku-teungku yang hana muphom politik dan dijadikan teungku nyan menjadi korban politik Indonesia. Nyan toh, phon yue bayeue pajak geutanyoe bansa Aceh. Keudua, dingui teungku yue vaksin. Keulhée uroe nyoe dingui teungku, bék peugah-peugah Aceh merdeka. Dipeugahlah propaganda. Ipeugah geutanyoe bukhah, ipeugah geutanyoe hana maté syahid, supaya dipeuyö bansa Aceh. Aku tak beuprang hana maté syahid, nyan kon pernyataan ulama, fatwa ulama, padahai ulama buatan sipa-i. Ulama karbitan sipa-i. Maka ketika na ureuëng-ureuëng nyoe dibela agama nyoe, pakon neukheun keu teungku kamoe, ulama kamoe, nyan keuh ulama ipeugét lé sipa-i, meunyoe ulama Aceh keu lagée nyan adoe. Sabab ulama Aceh jih hana minta ngon penjajah, hana yue program yue vaksin ureuëng lagée awai, yue bayeue pajak, yue peugah awak kamoe bukhah, nyan ulama awak kah. Maka jih beungéh. Man pakon beungéh? Memang meunyoe hana beungéh teuh hana taberjuang, karena beungéh teuh taberjuang, karena ka icok nanggroe geutanyoe. Dipeugét propaganda, dirupah, dipoh ureuëng, digantoe akidah teuh. Kira ka cukup jelas, jadi tanyoe hana peureulée taperdebat. Jadi harapan lôn cuma saboh, watée neupeugah haba beujeulaih meunyoe keu penjajah, bék neukheun pemerintah. Oleh nyan meunyoe keu awak-awak lawan perjuangan, bék neukheun ya kita sayangkan. Biadab laju, beujeulaih bahasa. Meunan ilée nyang jeuet lôn peutrok, jeuet tadiskusi, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah, Teungku Amirus, hana maksud lôn, lôn seubut droeneuh, ya, peuleumah droeneuh hana, meunan cit Teungku Panglimo. Jadi referensi nyang droeneuh peugah Teungku Panglimo jelas, nyang geupeugah lé Teungku Amirus jelas, tetapi bék lé neungui DI TI neupeugah pemerintah pih droeneuh, pemerintah Islam, nyan hana urusan ngon Aceh. DI TI hana urusan ngon negara Islam Aceh. Ka jelas kan? Leubeh kureueng lôn lakée meu'ah. Ha? Mudah-mudahan peue nyang tadiskusi beujeuet keu iéleumé bagi lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan terima kasih. Waalaikumsalam.